Oh yes. Apha phambi kwam ndiphethe ndiyamangala ibox endifuna siyivule siphela emuva isuka kaThekelot ube wena wawungenathi yabe moncwele so bazalwane apha kule boxi kukho iboxes apho sizafaka khona sizokwenza iboxes ne ezibentshilo ndathi ndihambisa ama USBs nanga ama USB abhalwe worship with Matt sizocreate ibox ke bhalwe worship with Matt so apha ke Thekelot sifune i-boxes so kuthiwe sizabuild i-box apho sizayifaka khona lama USB ne cause ngolesithathu kufuneka ndibe ndiyawahambisa ama USB abantu andazi ke wena kongeka-odi uba uhleleleni so ndizobuild i-box apho ndizawufaka khona le USB andiyazi noba ibuildwa njani okanye ikhona abasithumelele yona abasinikana nencwadi. How are these people? Abasinikana nencwadi bazibuildwa njani? So I guess I have to figure it out in myself and I. But I think suppose igoqa so. Ingathi yahlangana. USB is now available, fully loaded with his worship. From full hour of worship session 1 or session 2 the night of hymns for 150 rands including the courier cost. #worship with Matt 24/7 anywhere anytime with Matt. Order yours now.